U Jadran filmu bio je organiziran ogroman tulum. Bilo je stvarno ludo. S tobom uvijek iste stvari, kažeš mi da zbrka ti je u glavi, da jednostavno ne znaš što se događa. Ti si bila balerina, ja sam bio balet. Jesi me odplesala, nema ti svijeta. Oni što te vole, oni što te trebaju, nek ti pjesme pišu, nek ti pjevaju. Ja više neću, gotovo je s tim, mogla si sa mnom, sad odi sa njim. Večer se primicala kraju, a mi smo samo plesali i plesali. Kao da ništa drugo ne postoji. Kao da je kraj svijeta. Pusti mene, jače! Leo! Zovite hit, stojiš ovdje, zovite! Leo, di si, daj! Leo, probudi se! I bio je. Intenzivna njega, koja je trebala trajati par dana, a u bolnici je već mjesec i pol. Kako se ti osjećaš zbog toga? Kakve veze ima kako se ja osjećam? Mislim da ima značajne veze i ti to jako dobro znaš. Ne znam. Ne znam ni zašto dolazim ovdje stalno kod vas. Mislim, mi se samo vrtimo u krug, a ja se i dalje osjećam skroz izgubljeno. Zbilja misliš da nismo postigli nikakav napredak? A ne zanima me to. Meni je tu kao jako teško i onda mi pričamo o mojim osjećajima i kako ću se ja nositi s tim, a najbolji prijatelj mi leži u bolnici. To što Leo prolazi je jako ozbiljno. Ali ja sam tu da rješavamo tvoje probleme. A ti si tu za Lea. Kako ćeš mu pomoći ako sam odbiješ pomoć? Hoćeš li da nastavimo? Šta su rekli nalazi? Jebote, Leo, daj se razvedri ono. Pjevaj, viči ono, ne znam, nešto. Sam se razvedri. Naporna si. Ti si tvrdoglav. Ne bi trebala biti ovdje. Molim? A tko bi trebao? Nitko. Samo ja da uzmem to otpusno i idem kući više. Prosti. Jel kasnim? Ma, ne, nisu nas još zvali. Mandić, tu smo. Možete sa mnom sačekati doktor. Aj, ideš s nama? Ma ne, odite vi, samo sače, Pavle. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Poštovanje. Sjednite, molim vas. Ćemo potpisati te papire, ja, pa idemo kući. Bojim se da Leo neće tako skoro ići kući. Kako to mislite? Pa nalaz biopsije pokazao je da ti je dijagnosticiran karcinom gušterača. Sad moramo biti jako brzi. Odmah ćemo krenuti sa kemoterapijom. Udarit ćemo ga svim silama. 2 šestotjedna ciklusa. Iskreno, činit će vam se da traju dulje. Gledajte kako će biti intenzivna terapija.
tako će i nus pojave biti intenzivne. Bojim se, evo tu je sve u brošuri, ali nećeš moći izbjeći učninu, povrće, ortoglavicu. Gledaj sad, izdržiš sve. Da, moram ti reći da ćeš najvjerojatnije ostati bez kose. To ljudi prvo pitaju. Doktore, ne shvaćam da niste možda pomiješali nalaze ili... Nažalost nismo. Ali ja sam dobro. Ne, ja sam super. Pusti Pa, ne, ali doktore, pa neki dan smo u sobi pjevali. Apetit mi se vratio. Leo, ovo je veoma teška vrsta karcinoma. A simptomi su, znaš, sve jači i jači. I u jednom trenutku to bukne izvan kontrole. Zato nemamo puno vremena. Moraš brzo krenuti sa kemoterapijom. Mama, zar ti stvarno vjeruješ da imam rak? Pusti, ajde da vidimo prvo što doktor ima da kaže do kraja. Mi kao ustanova ne možemo Lea siliti na kemoterapiju, kao što ga osim toga niti vi kao roditelji ne možete natjerati na to. Leo, ti si punoljetan i ova odluka će u najvećoj mjeri ovisiti o tebi. Ja ti mogu savjetovati da ju doneseš brzo jer nemamo puno vremena. A zašto je odbijao kemoterapiju? Zato jer je debil. Njegova mama Sanja me odmah nakon dijagnoze zvala i plačući me molila da ga probamo razumjeti. Ja nisam znao šta da joj kažem. Bio sam u šoku. Ne znam, moj najbolji prijatelj da je tako teško bolestan. Ajme, šta sam se sad istra, ko nikad u životu. Otvori prozor, molim te. Evo, otvara. Di ti je mobitel? U tvojoj sobi na punjaču, što? Zvala me tvoja mama. Moja mama? Što je tebe zvala moja mama? Pa kad se ti nisi javljao... Ma, otkud moja mama je uopće tvoj broj? Ajde sjedni. Šta je? Slušaj. Tvoja mama i ja se čujemo već neko vrijeme. U početku smo pričali o tebi, a kasnije o svemu i svačemu do dugo u noć. Ne znam, shvatio sam da uživam u društvu starijih žena. Pogotovo u društvu tvoje mame. Kretenu jedan. A koji si ti seljak, to nema nije. A dobro, sve okej, mislim, od sad me samo zovi Čača. Ajde, čača, ne seri. Što je najgore, na sekund sam ti povjerovao. Ma mislim, dobro je. Sanja je super, ali nisam ja prijetna njezinoj vagini. Njezinoj vagini. Čo priča o vagini moje majke, kretenu jedan. Pa ne znam o čem bi ti pričao. Bio o čem drugom. Di su one dvije? A znaš kako to ide? Jedan izlog, drugi izlog. Šta sad ti šutiš? Zato što mi nisi jasan. Evo nje opet. Da, evo me opet. I bit ću tu sve dok ne prihvatiš tu jebenu terapiju. Dobar dan. Šta ti radiš ovdje? Ja sam ga zvala. Zašto? Alo? Gle, ako ćeš šuti, onda odmah idi ća. Leo. Ne, pusti ga. Pavle. Molim te, nemoj ti počinjati. Neću ja tebi ništa govoriti. Ti radi sa svojim životom šta god ti misliš da je najbolje. Što sam da došao? Zato što si jebeni idiot. Kako tebi nije jasno? Pa ja ne mogu vjerovat zašto si ti toliko zadrt. Šta ti misliš da se ovo radi samo o tebi? Pa daj pogledaj malo oko sebe. Pogledaj mamu kad ti dođe, pogledaj kak izgleda čovječe. Pa pogledaj si curu. Pogledaj ju, evo. Šta glumiš budalu? Leo,
Mene je strah. Bolestan si. Drago mi je da si bio uporan i da vas je poslušao. Nekad u životu treba biti uporan. Ali mi smo i dalje ovdje da bi pomogli tebi. Da ti radiš na sebi. Kako spavaš u zadnje vrijeme? Nikako. Zadnji mjesec i pol nisam oka sklopio. Cijelo vrijeme razmišljam o Leu. Kakav je Leo bio prije? Ma Leo je bio najveći zajebant svih vremena. Leo je najveći zajebant svih vremena. Izazoveš ga na bilo šta, on skače bez razmišljanja. Ma super je on. Uvijek pomogne. Pogotovo ako treba par mandarina prebaciti. A vi kao cijela ekipa, ti, Leo, Lana, Kaja, To mi je najdraže. Jedva čekam da se svi ponovo družimo. polako. Idemo iz dana u dan. Uz nju ponovo živim i ne osjećam se ni malo krivim. Uz nju ponovo živim i ne osjećam se ni malo krivim. Znaš kad sam znao da ću najebat? Ovo je naš obiteljski prsten. Moj pradjed kad je dao mom djedu kada napunio 18. Moj djed je taj isti prsten dao mom ćaći kad je on postao punoljetan. A meni ga je moj dragi ćaća dao 2 dana prije 18. Jer je morao ići na poslovni put. Krete. Tu sam znao da ću najebat. Ti mogu ja kako pomoći? Ma. Nemoj se griz zbog mene. Brat, ako imaš tu sreću da živiš, onda živi. Ma joj, daj debilu jedan. Gledat ću tu tvoju glupu facu još barem 60 godina. Bog, momci. Ja Bog. sam u Dobar. redu. Kako je stanje? Dobro je. Dobro. Koliko može biti? Dobro. Eto, prvu smo završili. Je li bilo tako strašno? Nije. Ne. Eto. Ovo tu samo ovako malo drži. Može. Eto ga. Super, dobro. Znači, ako išta trebaš, samo stisni gumb i ja stižem. Može. Može. Hvala vam. Adio. Adio. Ispunio. Polako. Ovo izgleda svaki put sve gore. Di? Tu je, dobro, polako je. Evo je. Može? Može, ajde. Ajde, da te vidim. Opa, dobro. Ajde. Ajmo. Opa! Dobro, daj meni koju, ajde. Ajmo. Skoro! Si okej? A zateže mi, čovječe. Daj mi još jedan šut, a? Ajde. Polako, aj.
okej? Ćemo sist. Ajde. Sorry, jebi ga. Ma, sve je okej. Ajde sjedni. Ej, Ej, šta je li ima kakvih novosti? Kad su rekli da će ga pustiti? ma ne znam. Mislim, slab je. Ma mislim, okej, ali ono, kažu da se kod ovakve bolesti nikad ne zna. Idem se otuširati. Razmišljao sam malo. Čemu? Kad Leo izađe iz bolnice, idemo svi skupa na neki izlet. U prirodu, da se maknemo od svih. Ili bi mogli ići na more? Nikad još nismo bili svi skupa. Da. A samo da malo pobjegnemo od ljudi. Dogovoreno. Ajde sad samo malo odspavaj, može? Može. Dobro jutro. Ej, dobro jutro. Bog. Evo malo kave da... Ima kakvih novosti? Čekamo da se probudi. To su najgori trenuci. Kad samo čekaš i ne znaš šta će biti. I misliš si samo da bude sve okej i da se probudi. Dane oni pjevaju po svom u glas. Svi se opijeno zibaju ko da ne slute baš ništa. Dobro dane svi se ovdje prave ludi. Nije to nas. Neki bježe da
da se spase, al spasa nema. A gdje ćemo, moja draga pasija? A gdje ćemo, moja draga pasija? Na kraju, kad stigne plima. Sviraju istu pjesmu svaki dan. Ono ludo kapetana s male bare bez dna. Dok brod tone mi smo čisti, pijana rulja diže glas. Slamke da se spase, al spasa nema.